лишнюю неприязнь я испытываю, что кушать не могу. Понять и простить. Со Хьалмирзин кӀентан кӀант ву, суна реза воцург балхара дӀаваьккхина а ву, хӀинца шен вистхилла шен алон кӀант. Кончилось кино.